Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 9 mac, 2024. War News TV torfóttun añí Hecem Rahman. Hóboror surhí. Fura Rohingya kemot ARSAr bura hórkot no saái hoi inkar fura koumor. Indiyat asé dé áthára Nur Kamalor modot. Hóboror kulasa. Yiánttu ho ek din lóti ARSAr bura hórkot goróiya ókkole Orustul kemor máze fáza toiyar gorí félai dé, yíanolla bóli fura koume bordac gorí nofarí ARSAr bura hórkot no saái hoi duniyare awaz diyé. Orustul ARSAr kidnaping, dhaháñti, maradóra, gór-duar dhaháñti gorá becá-becí soillíl. Híin rukíbolla Bangladecór APBn fulice kucícot goijjíl dé thaimor máze ARSAr bura hórkot goróiya ókkole fulicór gaar uzu aiccé ar fulicór egenst dhoilla-bodhoilla bídiyo ókkol banai tuillé. Aró ARSAr bura sáaddóiya híinoré, ARSAr bura hórkot híinoré modot goródde Indiyar máze zibá bathuwariye Háidarabadot táke áthára Nur Kamal hoói fura cocel midiyar máze foriso asé. Héte zasé ARSAr bura hórkotor máze becá-becí maincóttun Ruáingaré modot goríbolla thiañ loi loi bekkún ARSAr hórammácor dhaái ókkolóre becá-becí modot ókkol gorér. Zibá Indiyat áthára Nur Kamal asé, manúic híbaye zasé Háidarabadot táki táki aró Bangladecór hókumotor egenst, Bangladecór héndilla raijja uzir ókkolór egenst dhoilla-bodhoilla hóbor ókkol foilai kemor máze kriminal ókkolóre becá-becí thiañ foicár modot. Ze modot gín néki áthára Nur Kamale bóñrai gorí, fókkorai gorí, héndilla dec-bidecóttun thiañ foicá loi bekkún ARSAr hórammácor dhaái ókkolóre becá-becí modot gorédde hían froman faa giyé. Yiántun ho ek din lóti ARSA ókkole becá-becí kemor máze Orustul gorédde híanolla bóli fura Ruáinga koume góttun baáir ói añára ARSAr hórammácor dhaái no saái, añára ARSAr bura hórkot iín ar bordac nogoríyum, en hoiyóre zasé fura duniyare elan diyé. Yiántun ho ek din lóti endilla ARSAr bura hórkot iínor máze sáat dedde zibá Indiyar máze áthára Nur Kamal asé, híbar nam barbar barbar dóra zar. Kintu íbar át diniyán haça óileyo becá-becí boro boro héndilla dhoilla-bodhoilla bura hórkot gorédde híin sáf-sáf faa zar. Íbar át diniyán yiántun ho ek bosór age át diniyán haçi félail. Át diniyán haçi félaille becá-becí kriminal ham héndilla rep, mozolum ókkolór uore dhaháñti, kidnaping goijjé dé híanolla bóli Islamik ain onuzai híbar át diniyán haçi félaiyé. Híba 2021or máze Indiyar máze foóñsi héndilla Kiristánor zat di gór-duar, garí-gúra baindé dé híano Háidarabadot asé dé Ruáingar murubbi ókkole sáf-sáf zanaiyé. Arkanottú aiccíl óti, rifuji kemfor máze añáráre ARSA alikine bicí zai zulum goijjé, goijjé né? Goijjé. Añáráre gór dhaháti goijjé, añárar maa boinoré rep gorér, añáráre gór báñgi félé. Yiántun ho ek mac ageyó zibá áthára Nur Kamailla asé, híbaye ARSAr egenst dhoilla-bodhoilla bídiyo post, postar ókkol cocel midiyar máze apdhet diyat asé. Indiya Háidarabador máze kessú ARSAr dhaái ókkol asé, híin loi taaluk gorí, híin loi mili-zuli maincóre becá-becí kemor máze kidnaping ar dhaháñti dhok diya di becá-becí cúru goijjé. Gelde háliyaiyó zibá áthára Nur Kamal asé, héte zasé becá-becí dhok ókkol dedde, hían onoráre bois rekod sóho froman asé, onorá fúni faribá. Ar loi bazi firir maskari goijjé dé to biyadobi sasti fabi tui, buzós né? Sobor gor. Endila ARSAr hórof maincór bura hórkot honó halotor máze Ruáingga koume bordac nogoríbou. Ruáingga koume hámaka ARSAr bura hórkot iín estop di zaibou de híano fura koume wada diyé. Aró ARSAr hórof maincór membor ókkol hon zagar máze táke, hon zagar máze solasol rakér hín bekkún Bangladecór guainda fulic dipartment ókkole sairó dhákottún nozor di raikké bóli yíano zana giyé. ARSAr hámaka bura hórkot innín joldi joldi estop goríbolla becá-becí ham gorédde yíano Bangladec Dhaka Tribune midiyattún elan nama diyé de asé. ARSAr endila bura hórkot innín yíanttún hoek mac lóti thánda accíl. Endila dec bidecóttún dhoilla bodhoilla ARSAr sáat dói ókkole modot ókkol gorí ARSA ókkolóre uskani di héndila thiañ foicá becá-becí modot di maincóre bair goríbolla, maincóre egenst huáibolla, Bangladecór hókumotor uldha huáibolla héndila thiañ foicá modot gorédde. Héçe bútore becá-becí Saudi Arob, Malaysia, India, héndila dhoilla bodhoilla dec ókkolottún becá-becí ARSA ókkolóre kemor máze kriminal ham goríbolla, kotole am goríbolla modot gorédde asé. Ze októr máze ARSAye bura hórkot iín zari accíl, hé októr máze yó ARSA ókkolóre 20,000, 5,000, 6,000 héndila thiañ di thiañ di manúic ókkole becá-becí ducmoni hásil gorí, dairek kotole am gorí manúic ókkol becá-becí mari félail. Ham ín abar zari goríbolla zasé, ARSAr bura hórkot goré ókkole ARSAr sáat dói ókkolóre dhoilla bodhoilla ARSAre uskani di modot wagaira gorédde bóli yíano zana giyé. Zibá Indiyat táke de Athára Nur Kamal hítare fura dec bidecóttún modot gorédde, Ruáinggare modot gorór hoói ín modot nogoríbolla fura koume arot goijjé. Aró Athára Nur Kamal ítare joldi joldi arest gorí hókumotor átot tulí dibolla yó Ruáingga koume arot goijjé. Ar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.